same. Go marching in, go marching in, when the saints go marching in. Oh, I want to be in your number when the saints go marching in. Pasian min phatna i neih khit ciangin ah tuni tangthu gen ding a thulu pen ka inn ah hong pai un cih thulu hi in ah, Sawltak a lian 16, a neu 5 pan 15 sungah kimu thei hi. Tuni i kamlon ngah ding Ruth Dim in ah Manglai in hong sim ding hi. Acts 16, verse 15. Come and stay at my house. Ken Zolai in sim ning maw. Sawltak a lian 16, a neu 15, hong pai in ka inn ah hong tam un. Ka i vek a ci khawm ni maw. Hong pai in. Hong pai in. Ka inn ah. Ka inn ah. Hong tam un. Hong tam un. Hong tam cih ciang bang a inn ah va giak ding, a inn ah amau inn ah va lum ding, inn ah an khawng va ne ding cihna maw. Khatvei ci khawm ni maw. Hong pai in ka inn ah hong tam un ci ni maw. Khat, nih, thum. Hong pai in ka inn ah hong tam un. Sawltak a lian 16, a neu 15. Tua leh dotna khat hong dong ning ei. No maw, mi inn ah hawh leu cin nuam na sa uh na? Nunu tawh hawh leh nuam sa maw? Tua leh maw? Ka lawmte sometime kei inn ah pai go play date. En i lawmte khawng tawh play date khawng nei in ah. I lawmte khawng tawh kimawl khawm in ah. Tua ciangah i lawmte khawng inn ah hong hawh ahih kei leh. Puzzle play. Puzzle khawng kimawl in tua ciang mi hong hawh leh en nuam sa maw ce. Tuni kong tangthu gen ding pen. Tuni kong tangthu gen ding pen maw, Pasian thu um nupi khat in ah maw, amah inn ah mi a paite pen, aman mi hong pai vo, hong pai vo ci a paite pen, ama min pen maw, Lydia kici maw. Ama, tua nupi nu inn ah pen, ama inn ah a hawh mite pen hoih taka hong pai vo, hong pai vo ci aman maw, hoih taka vak in ah, hoih taka tui khawng an khawng pia maw. Tuate pen kuate ai tam maw, kuate khawng aman zin a nei ai tam maw, kuate khawng an vak ai tam maw, tuni gen ding maw. Nungkal a i gen Saul pen in ah, aman Pasian thu hong um ta in a up ciangah maw. Amah Paul a kilaih ta, Saul hi nawn lo in ah, a min pen Paul a hong kilaih ta maw. Tua leh Saul pen aman zan a maw, mangmu in ah, a mangmuhna pen, mi khat in ah maw, Macedonia ah hong pai inla thu hong gen in ci aman mangmu ahih ciangah, amah zong zingsang a thawh ciangah maw, a lawmte Silas tawh, tua khit ciang Timothy tawh, tua khit ciang Luke tawh maw, amah tho vo, tho vo. Ken maw, zan a maw, mangmu in ah, hua tengah i pai ding hi ei ci ta ciangah, amau zong a vek ua kithawi pai in ah ta ciangah, amau koi bang tawh pai hiam cih leh, tembaw tawh. Ni bangzah bang pai hiam cih leh, ni 5 sung bang pai. Ni bangzah ci pai cih leh? Ni 5 sung bang pai, amah pen gamla mahmah e maw. Tua ni 5 ni ciang in ah, ni 5 khit ciangah amau Macedonia hong tung in ah, tua Macedonia te a tun uh ciangah tua tengah khuapi mahmah khat om in ah, tua a khuapi pen Philippi kici maw. Philippi khuapi ah amau hi dan a khuasung khawng hong vak in ah, tua Sabbath ni hong tun ciangah amau gun gei ah hong pai vua leh numei hon khat in ah Pasian na bia maw, amau hi dan na kikhawm in ah thu khawng na ngen khawm e. Tua ciangah Paul le a lawmte zong tua numeite kiangah pai in ah amau, aw, Pasian in ah maw, mi khempeuh hong it hi ci tua dan ah amau thu khawng gen in ah, tua lai a pen maw, amau hun lai a numeite pen kithusim lo in ah, pasalte bek kithusim e, na khat peuhpeuh ahih leh numeite pen kithusim ngiat lo. Ahi hang Paul in ah, Topa Jesu in maw, Pasian in ah maw, i numeite zong it, pasalte zong it hi ci dan khawng aman amau Pasian thu hilh maw. Tua numeite Paul in ah Pasian thu genpihpih in ah, ahih ciangin ah tua numeite tampi tak in ah maw, Topa Jesu pen Pasian Tapa hi ci in ah amaute in ah hong sang thei hi ci. Tua teng lakah Lydia a kici numei khat, sum hau mahmah amah maw, sumbawl numei khat hi in ah, aman a puan zuakte pen puan dupsan ci in ah, aman tam mahmah e maw, tua lai a kumpite khawng, kumpipa, kumpinute khawng in ah a silh tua puante aman zuak in, aman sum hau mahmah e maw. Aman Topa Jesu Gumpa Honpa hong sang maw, Topa Jesu pen Pasian Tapa hi ci-a sang ahih ciangin amah le a innkuanpihte pen hong kituiphum. Hong kituiphum khit ciangin aman ah Paul le a lawmte kiangah bang ci hiam cih leh, kei pen Topa Jesu i thu um mi khat maw, thu um mi khat ci-in ah nong san muah leh ka inn ah hong pai vun la, hong tam vo ci. Den a i kamlot ngah bang ci leh, hong pai in ka inn ah hong tam un ci. Tua pen Lydia i a cih maw. Hi in ah, hih Lydia in ah aman Paul te a inn ah a tun ciangin aman lutna khawng hoih taka bawlsak, tua ciangin an khawng pia, hiah an khawng na ne vo, hih tengah an na tuamtuamte, oh, tui zong na pia vo, tui hiah, hiah tui dawn vo ci, tuite dawnsak in ah tua ciangin an le tuite khawng aman a tuamtuam a hoih taka bawlsak in ah, a lup nading khawng hoih taka bawl in ah, aman hoih taka zin do in ah, Paul te i thugen theih nadingin ah aman tampi taka panpih maw, Lydia in panpih in. Lydia i a panpihna hangin ah Paul te in ah thu hoih taka gen thei bek tham lo in ah mi tampi takin ah Topa Jesu pen Gumpa Honpa in ah hong sang, Pasian Tapa hi ci-in ah hong sang thei hi ci. Tuni i tangthu gen ding pen tua teng hi in ah, hih tangthu ah i ciapteh ding a maw, Lydia in ah aman Pasian Gumpa Honpa a san ciangin aman a neihsate pen it lo in ah Pasian nasemte maw, Paul te ahi zongin mi tampi takte aman a inn ah sam in ah hong pai o, ka inn ah hong pai o, ka inn ah hong tam vo ci-in ah hoih taka na bawl. Tua mah bangin eite in zong i inn ah hong pai khatpeuh i lawmte ahi zongin, i theih ngei ahi zongin, i theih ngei lo, ha, i theih ngei lo ahi zongin zin hoih taka do ding. Tua i zin dona mi hoih taka an i inn ah i sap a, an i vakna cihte in ah zong lam khat panin ah Pasian na i sepna hi. Tua hi ciangin i lawmte khawng nek theih khawng i neih leh zong pia ding. Tua hi ciang i inn ah mi hong paite hoih taka vak ding, hoih taka om nading pia ding. A ciang lek ding. Tua in ah papa in ah dotna hong dong ding hi leh. Khai le dotna hun kipan ta ni, hoih takin na ngaihsak un. Hih tangthu, i zak tangthu, a zak nop mahmah tangthu sungah zindo siam mah numei khat om. Tua numeinu i a min pen bang ai ta? Lydia. Lydia. Lydia, mate Lydia hi. Lydia. Lydia numeinu nu tangthu hi. In tua takah, dena i zaksa mah bangin ah Paul in mangmu in ah amau i omna mun Macedonia a pai tak ciangin ah tembaw tuangin a pai hi ci. Ni bangzah sung pai cia le? Nga. Ni nga sung bang pai maw? Ni nga sung bang pai in tua khit ciangin amau tua takah khuapi mate, khuapi hoih mahmah khat, a gol mahmah bang khuapi a om ci ta, tua ta lut, a lutna uh khuapi pen bang khuapi? Philippi maw, Jerusalem maw? Philippi. Philippi. Philippi maw, Philippi khuapi sungah lut in tua khit ciangin Sabbath ni a tun tak ciang amau koi gei a pai ci ta, Sabbath ni ciangin ah a koi lam a pai? Khuasung maw, khuapua maw, ahih kei leh mualpang maw, ahih kei leh gun gei maw, koi ta teng pai? Gun gei. Sabbath ni ciang gun gei a pai, tua takah numeite tawh kimu in Pasian thu gen uh hi, Jesu itna thute gen hi. Paul le a lawmte pen khuapi hoih mahmah, a minthang mahmah sungah hong vak hi. A tunna khuapi pen bang khuapi cia le? Philippi. Philippi. Philippi khuapi hi in ah, Philippi khuapi sungah amau hong om, Pasian thu hong gen tak ciangin ah numei khat le kuate ni kiphum ci ta? Numei khat le a kuate? Family. Family. A innkuanpihte, mate, a innkuanpihte tui kiphum uh hi. Family. Ina, mite zin i dona, mite i huhna, mite a ding i piakkhiatnate pen Pasian nasepna hi. A diakdiakin Pasian nasemte, ahih kei leh Pasian thuman tangkonate i panpihnate, mate, sum le pai tawh ahi zongin, thatang tawh ahi zongin, en i gen lian lo hang, lasakna tawh ahi zongin, thungetna tawh ahi zongin, i panpihnate khempeuh pen Lydia i Pasian nasep mah bang ei zong a semte hi hang cih tua pen tuni ni tangthu in eite hong hanthawn ahi hi. A za ngai khempeuh Topa in thupha hong pia ciat ta hen. Amen.